angka pangalaho dohot pambahenanna, ganup tingki di tongatonga ni bagasna, nang di duru ni bagasna. Na manjagahon pambahenan, pangulahonon dohot hata asa tongtong hombar tu lomo ni roha ni Debata. I do hatarida ni haporseaon na mangolu. Dihalomohon Debata do pangalaho na songon i sian hita. Debata pe tung diharingkothon do patupahon ulaon na tau pasingkophon ngolunta asa tu hadameon jala gok las ni roha. Ndang lupa dope sian parringotanta ia di angka tingki na salpu, pas dohot do hita mamestahon ari pesta Natal. I ma parningotan di haditubu ni Jesus. Di angka perayaan Natal, pesta Natal i, sai disoarahon do ia harono ni Jesus tu portibi on, marhite hatutubuna, i ma hataridaan ni holong ni roha ni Debata tu portibi on. Asa ganup halak na porsea ndang tu hamatean be, alai asa tu hangoluan ganup halak na porsea. Ndang tu hamatean be, alai asa tung tu hangoluan saleleng-lelengna do. Tapatudos tu Johannes 3 ayat 16. Ganup halak na porsea ndang tu hamatean be, alai tu hangoluan salelengna. Pandohan on tarajumi do, paboa na mangolu do Debata marhite patuduhon holong ni roha na di bagasan Jesus Kristus, laho mangaramoti jala marmumuduhon jolma na tinompana, ia asa tung hasisingkop ni sangkapna i ma tu hangoluan na saleleng-lelengna. I ma pangoluon ni Debata tu na porsea i. Jala laos i do Debata na manjou hita asa mangolu di bagasan dame ni Kristus huhut marhabadiaon di adopanna saleleng ni ngolu on. Sopot di bona ni taon on, di mamuhai ari-ari pardalanan ni ngolunta, di tonga-tonga ni tonganta do Debata. Marsoara do Ibana mandok: Diparbadia Debata pardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma tondimuna, nang roha, nang daging, asa ias, so hasurahan di haroro ni Tuhan Jesus Kristus. Haposan do Ibana na manjou hamu, asa pasautonna do i. Na mambuhai parnidaan ni haporseaonta do pandohan on, asa taida Debata naung rade manangan-nangan jala mangaramoti ngolunta, rohanta nang tondinta, asa saluhutna sun denggan. Molo taida Debata na mangaramoti hita, marhiras ni roha ma hita laho manguduti pardalanan ni ngolu, atik pe ndang taboto dope aha na naeng masa idaonta dohot ilalaonta di udut ni ari ni taon 2018 on. Alai tahaporseai ma Debata na tongtong rap dohot hita. Dihirim Debata do sian hita asa torang panandaonta. Ia Debata na tahaporseai, i ma Debata na tongtong sumarihon hita. Debata pargogo di atas ni saluhut hagogoon di portibi on. Marhite-hite panandaon na songon i, hot jala torang ma haporseaonta mandok: Debata do mandongani, mangaramoti, mamasu-masu, jala margogoihon hita asa sun denggan. Tutu di angka ari-ari naung salpu, manang di taon naung pasalpuhon i, boi do tarajumi mansai godang angka hahuranganta maradophon keluarganta, maradophon donganta, nang maradophon Debata sandiri. Sai tapangido ma, asa saluhutna i unang be dipaingot-ingot Debata. Alai taoloi ma joujou ni soarana naung manjou hita tu parange na dumenggan, i ma parange na mangolu di bagasan damena. Parange na mangolu di bagasan habadiaon di adopanna, laho manggohi sinta-sinta ni rohanta, mangkilalahon dame dohot mangulahon hadamehon ni tonga-tonga ni bagasta nang di parsaoranta ganup tingki. Memang mansai torop do angka soara begeonta di portibi on na manjouhon dame, dame, dohot dame. Boi do i masa. Alai mansai ringkot do botoonta, Ndang adong dame na hot na naeng lehononni di hita. Holan dame na sian Debata do na mangalehon dame na hot di hita. Dame i ma di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Alani i, rap ma hita mamungka parsaoranta di bagasan holong ni Debata. Ai i do holong na pataruhon hita sahat ro di haholongon saleleng ni lelengna. Mangula ma hita di bagasan lomo ni roha ni Debata. Ai i do pataruhon hita manjalo pasupasuna di taon 2018 on. Tapasolhot ma parsaoranta tu Debata, jala tapatupa ma ulaonta gabe pujipujian di Debata. Ai Ibana do Debata na mangasi jala na manarihon ngolunta sadari on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan di saluhutna holongMu na hujalo hami. Di ma patupas Ho hami ale Tuhan tu taon 2018 on. Pos do tutu rohanami di adopanMu ale Tuhan. Molo na Ho do hujou hami, na tau sonang do jala mardame do hami. Antong asi ma rohaM di hami ale Tuhan, di taon 2018 on. Pos rohanami di adopanMu ale Tuhan, na gabe taon parasirohaon di hami, na gabe taon las ni roha di hami, na gabe taon na gabe las ni roha di hami, na gabe marlas ni roha ma angka ianakhonnami tu joloan ni ari on. Asi rohaM ale Tuhan, tangkas diboto Ho ale Tuhan angka ianakhonnami, naung pinasahatMi tu hami na pagodanggodangonnami. Ho ma na mangasi nasida, lehon di nasida habisuhon, hapistaran, patudu di nasida tu